Buset, nih, ini yang lagi viral nih. Gue liatin ge. Tebang begini orang, kuatan et. Gue cobain ah ini. Nah, baru nyeduh pisan. Bang. Bacot gua dah. Panas banget goblok ah. Najis kopi basi kali itu. Hey. Set. Banyak ting mangga ini. Mangga siapa ya? Kacau dah. Nah, ini gue jadiin bahan ya. Nah, gua rekam dulu ya. Kecil banget ini. Aduh, tapi kameranya ini kurang data nih kalau di sini. Gimana ini? Salam dari Meriuk. Hah? Waduh, goblok. Buset. Aduh, sorry man. Gua orang tahu lu ada di situ. Sialan banget nih, abang garing. Aduh. Bang, bangun, bang, bangun. Lu ngapain ada di atas? Aduh, ini gua man ambil mangga. Ngelakain gua lu. Lah lu ngapain di sini lu? Diem lu. Gua mau bikin konten. Nih, kalau gua bisa ngerubuhin pun pisang ini, gua bakalan nyohor, viral kayak di TV-TV. Wow. Lah. Oh, lu pengen nyohor viral kayak suaranya mirip Nike Ardilla ya? Huh? Doon. Ada begini nih, salam dari Bang Enjay. Set. Gua bikin debong busuk mulutnya. Ini mah kecilan. Ayo ikut gua nyari yang gede di sono. Mana? Montok. Ada di sono, ikut gue yuk. Nyari yang gua pisang gedean. Mana? Sono yang montok. Pokoknya ada dah, saya gua punya inceran. Wow, mulpet kan? Montok kan dia. Oh, aduh, enak ini. Udah tau makin lama nih. Lu rekamin gua. Gua mau kejar rubuh pokoknya ukuran. Gua yang ngerekam ini? Iya, yang bagian lu. Apa semua? Action. Udah. Udah. Aduh. Nyai ditonjok. Suara apaan sih? Lah emang orang denger lu? Perasaan lu doang kali. Serius, gua denger suara. Ada begitu. Bener lu. Serius. Ayo kita cari dah. Bau-baunya mah nangka jatuh ini. Iya kan, bener apa kata gue? Biarin kamu gantian kayak lu nih. Udah ya. Gua rekam ini. Sialan buat lu bocah. Gua baru buat tidur, baru kayak ngelenyap. Digangguin baik lu. Ntar lihat lu pembalasan gua tuh. Ayo buru, sekarang giliran lu nih. Nih, ayo. Siap. Blon, blon. Suruh nonjokin pisang pakai seruduk. Nih, nih, lu aja ngerekam nih. Elah, ngomong nonjokin pisang dia pakai seruduk. Aduh. Nih, lu liatin bolehan gua nih. Lu jangan di situ mah orang kelihatan. Tuh, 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 biar jelas tuh. Ribet banget lu ah. Giliran lu malah ribet. Biar jurus gua ketahuan. Aduh. Sini. Nah, cocok. Nih. banget, ngapa lu yang kena sih? Bloon. Ngapa jadi gue yang dipukul, Bloon? Aduh. Perasaan gue udah pas banget. Emang rasa-rasanya ini mah tempat angker, Min. Ayo, Min, ya. Iseng, Min, ya. Man. Apa? Rasa dulu apa? Perut gue perih banget. Perut gue lu dipikirin. Gue sama punya perut. Situasi lagi gunting begini. Genting. Bloon. Udah, Pak. Capek banget gue. Lari udah jauh banget ini, Rita. Sini berduduk udah. Udah berduduk capek. Gue bakal ngejar. Katanya dah. Gara-gara lu nih, gue jadi gagal viral. Iya, lo. Sini buat gue duduk ah. Kotor gua nih ah. Lah, lu yang ngajak lari duluan. Gue mau ikut bae lu. Gampang. Kalau pengen viral mah, bun pisang masih banyak noh. Udah sekarang mau pikirin dia perut nih. Mana haus. Udah pokoknya gue mau nggak mau sama lu lagi. Lah, bocah. Gua tadi lagi ngunduh mangga. Emang itu mangga siapa yo lu unduh? Lah mangga RTCI. Pusing, itu mah namanya lu nyolong, PA. Bocah. Hey. Gua mau pokoknya udah orang mau ngomong lagi. Sama gue. Mulai nyolek lagi lu. Apa yang nyolek lu? Lu. Iya. Ngajakin bercanda itu lu. Bocah. Lah, lu tau gua lahir bulan mulut lu. Nih. Kalau boleh salah pisan gua mah. Kuat gua kalau bukan semua udah dendam banget dah. Gagal ngonten. Ngomong. Gua menang kayak tadi ya. Mulut lu kali. Ya, gimana sih nih? Kenapa jadi ngikutin gini? Gua nangka nih. Jangan-jangan. Ya. Aduh, itu bau bener-bener dah. Itu mah bukan bau sembarangan kayaknya. Mana situ? Ini. Oh, aja lo. Sama kita air tuh. Ada. Aduh, aku bocah suwe banget ah.